بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀан къарвелла, муслим ву со. Элчанна тӀаьхьавезна, муъмин ву со. Нийсонна гӀаролехь сурхо ву со. Даймехкан маршонан бери ву со. Мотт ларбан чӀагӀонца лаам бу сан. ГӀиллакх лара Ӏалашо цӀий ца ю сан. Йижарийн сий лара хьуьнар ду сан. КӀенташна тешамца яхь а ю сан. Воккхачун ларам беш декхарехь ву, гӀийлачун Ӏуналла деш тергонехь ву. МостагӀчун некъ ата доьналлехь ву. Сил чӀогӀа дош лардеш нохчо а ву. Дешнаш яздинарг Эрсбин Абу-Бакар. Байт ешнарг Лоьми Ӏабдурахьман.